Khulo na khulo. Khulo na khulo. Kile misa misa korise? Morom bi lai. Nai, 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 morom nohoi etu. Khulibi. Tai thik ase to tai. Oh, tai theng kati nai, etu khulibi ko, theng kati nai, 1000 dibo to. Tai misa misi koi ase to, tai, moi tai ke jane to. Theng khulibi to. Kile misa misi kuri ase eneka? Etu uthi na jabi to. Mlo, hosa koi ase. Khulibi ko tu. Khulo na khulo. To polan jabi, moi khulibo le sabi. Kile misa misa kuri ase eneka? Ha? Tai kati na, tai nije kuri ase tai. Ton khulo na khulo da. Khulo na khulo da. Ei, taike acting kori dibi. Tai theng bhal ase, moi jane taike. Khulibi ko. Khulibi, nijor muk pa lagi na nai koise ki. Khulibi, eku nokoro, namaribo, etu jai jabi. Bole misa nokoro eneka. Khuli kena phekai dibi na. Hoi, phekabi to. Thik thak hoi ki na ki? Auto para namibo napare, moi ke koi ase, olop modot kori kena namai dibi na, namai dibi. Banai kena. Hey. Ene pre bhangai dibi na ke, khao de na aro. Tai itu nidekha, itu nohoi to. Eneka manu ke thoka ase na? Upor te khun la kapra halise koa. Etu bishi din para thoka thoka bera ase etu. Kapra tu sam na. Mathi para etiki ratu kapra hale na. Man ke na na thoka be. Nam kun ase? Aya, o sabi, eku nai koa. Moi taike puila jani, moi taike dure ase ami. O sabi, eku bi nai koa. Kon sa bhal ase? Moi taike Upor para khun la kapra hali kena kiba kuri ase koa. Eku bi nai. Etu gola te bandi kena bera ase. Ha? Etu khula bi na, etu kon sa bhangi dibo? Bhangai dibo etia. Manu kiman jon ke thoka ase etu? So family members, welcome back to my channel. Aji moi apni khan logote etia Dimapur te viral hoa laga ekta video apni khan logote dikhai dise, aru etu laga opor te family members khan, baba ama khan najani kena thakise hoile toh ene kurina video etu loi kena ani ase. Sob karne awareness kuri dibo karne moi etu loi kena ani ase. Youth khan para toh sob manu para jani hoile baba ama khan para najani kena thakise hoile toh ene kurina etu video loi kena ani ase de. First moi apni khan logote ekta kobole mon thaka toh, baba ama khan bi ene bera time te ding hat ene thik thak thaki kena hoile bi taikhan kiba kibi ekta banai kena nathaka nishina, nohoile etia video te dikha nishina injured kura nishina loi kena anibo aro ene kurina apni khan logote poisa free para mangibo karne taikhan koshish kuribo. Etu time te apni khan hoshiar kuribi de, etu laga family members khan, baba ama khan ke etu bi ekta apni khan sob ke koi di ase. Aru secondly, ekta kobole mon thaka toh, eneka apni khan eneka dikhise hoile toh, suspect nohoile tai ding hat sob thik thak thaki kena eneka poisa mangi kena thakise hoile toh, ahibole din karne bi eneka video banai dibi de, etu laga bi ekta koi di ase. Kile etu video banai ase eneka hoise hoile toh, moi social media te enia update nokorile, expose nokorile, aro ahibole din karne bishi olabo etu nishina kot te hoile, Nagaland te, Dimapur te hoile, Mokokchung te hoile, Kohima te hoile, Tuensang te hoile, Zunheboto te, alag alag jaga te bi aro bishi olabo. Etu karne enia dikhise hoile toh apni khan laga hath te smartphone ase, etu karne video banai kena enia expose kuri dile khushi pabo. Aro ekta plains manu enia he kobo, hoile plains manu khan sob bia ase enia laga bi koa laga nohoi, hoile ekta duita para etu bhikhari khan ke bi etu nam bia kuri dia ase. Aro etu hi nohoi kena YouTubers khan nohoile aro murum kura manu bishi ase de. Manu khan ke madad kuribole mon thaka manu khan bi bishi ase Naga manu khan. Apni khan plains manu ekta achanak Naga manu ekta laga ghor te jabi, jai kena, "Aunty, nohoile kokai, moi bishi bhuk lagi ase, moi ke kiba ekta hoile khilabi na," enia koishe koile toh Naga manu khan para apni ke pet khali jabole nidibo de. Etu Naga manu khan logote etu morom ekta ase. Etu kun para etu sai ase, etu jani kena rakhibi. Hoilebi enia aro apni khan laga ding hat thaki kena enia poisa mangi kena beraishe koile toh dibole mon thaka khan para bi etu dibole mon nathakibo. Morom thaki kena thaka manu khan bishi etu khan nishina video para mon bia kuri dia ase. Etu karne etu sob ke koi dia ase. To family members, aji laga video toh khatai ase aro moi etu kobo karne etu video banai ase. To next video te log kuribo aro yate etu laga video te apni khan bi kinia sai ase, kinia sai ase yate aro apni khan laga comments bi lage, share bi lage, aro madad bi lage de, etu apni khan sob ke koi dia ase. Thank you so much. Next video te log kuribo de.